Good morning po sa inyong kabos mga tugang. Salamat kanda sa inyong presensya kay ning aldaw na idi. Bago kan aldaw na idi, ako nahadit natatakot kung anong gigibuhong ko digdi sa mission area gini. Alagad ko niyan, uli kan presensya nindo, sutakot, naging kaugmahan. So kahaditan, naging kagaya-gayahan. Salamat. Ninulita aram ko na kamugabos yaong digdi, inimbitaran, nakisumaro, nagtabang na, nagtatabang ngunyan, matarabang pa para sa pag-uswag kayo sa tuyang mission area. Thanks be to God sa regalong tinaw sa kuya, asin salamat kan tiwala na tinaw kan sa kuya sa tuyang ginagalangan na obispo na ako ang napili niya na manginutan digdi sa mission area idi. Salamat po, Bishop Bong. Siring man, salamat kan sa tuyang kura na yaong didingon niyan. Sabi niya, 100% ang sa iyang suporta. Ako na mundo, ta 100% sana. Gusto ko po, boss, 200% ang suporta mo. Ha? So 1,000, gigibo niyang 2,000. Kuning kaso. Iyo po, salamat kan tabang, asin suporta kan parokya. Salamat na tinugutan kita na maging mission area. Kundi siya, day man ini. Kaya dahil sa iya, sa iyang pag-antabay sa tuya, ihaong kita didingon yan na mission iyang inahapod yan Salamat nangyari ini sa term ni Father Dave Ramoso, minsan aram ta, bago pa, kan mga enot na pastor, kung ano kita didingon yan, huli sa mga kapadian na nag-aataman sa tuya, lalong-lalo na kay Father Dave Ramoso. Salamat po, boss. Nagpaaram na last year na da siya ngunyan, di ako matugot. Ha? Magpetisyon kita na another 5 years para kipadirib ngani na maging 300% ang suporta digdi sa tuya. Salamat. Siriman po, salamat kan na suporta kan mga pag-iribata digdi sa tuyang parokya, Father John Paul Ricaport. Happy birthday po sa imo. Happy birthday. So gusto magregalo sa iya, pakamisa, pasimplihan na sa nanindo, ha? Mayor, Vice Mayor, bala na ka po. Yan, Paul. Kaya nagdidisitayaw niya si Mayor, si Vice Mayor, marigalo sa kuya. Si Kuya Romy, si Tita Grace. Ate ho, yan sa mo, ha? At yan na lang po, maghalat ka lang, ha? At yan. Sigurado yan. Father Alwin Lorcasa, salamat po sa iya. Thank you. And Reverend Noel Bobiles, salamat po sa inda. Thank you very much for your presence, Honorable Mayor Noel Rosal. Salamat po, Kampisensya, Kantabang. Thank you very much. Salamat po, Honorable Vice Mayor Bobby Cristobal and family. Sir Oka, Mamalu, salamat po sa inagabos. Thank you po, Honorable Congressman Pido Garbin. Wara po siya digdi, but she is represented by his wife, Nasrin Ismail Garbin. Salamat po, ma'am. Thank you. And also, Honorable Saldico, sindang dua aram tana sa Ako Bicol. Salamat po sa inda, sintabang inda, represented by Cheryl Barrios and Annalyn Sumanga. Thank you very much, Congressman. Salamat po sa ang Provinciano Party List, Honorable Congressman Alfred de los Santos and Tita Grace de los Santos. Salamat po sa gabos. Asin sa mga maarabot pa, aram ko, may maarabot pa tabay digdi. Mayor, Vice Mayor, Madam Garbin, Annalyn, Saldi ko tabi, salamat, aram ko may maarabot pa. Ini-installment po ini, tabi next mga matuktok pa tabi ako. Kaya sana buksan po ako nindo. Kami, bakusan ako. Iyo po. Thank you very much, Congressman Joey Salceda. Yang po siya kasubag before the Mass. Salamat po sa iya, para pakanta po siya. And thank you very much, Kuya Romy Tan, OBLCC Malls, number 1 devotee. Number 1 devotee ni Santo Cristo. Permi na kami nag-iiribahan na tulo. Holy Trinity na kami ni Kuya Glenn, Kuya Romy, and ako. Grabe ang pagplano. May salamat pong maray. Kuya Romy, salamat po. Siring kan sinabi ko, masunod pa. May masunod pa tabi. Expected na yan. Ayun po. Salamat.
Salamat man po kay punong barangay Edselin Aril Yaguno. Aram ko po yaon digdi. Salamat po. Si Madam Arlene. Salamat po. Salamat Councilor Albarizo yaon siya kasubago. May hearing da siya kaya siya maka-attend. Thank you very much. And Engineer Glenn Casulia. Salamat po. Thank you. Salamat Engineer. Siyempre, salamat po sa mga barangay council officers, punong barangay sa yaong digdi. An sa idong presensya, dakulan no kigaanan sa kuya ninhulita, pag-unra kan imbitasyon, handa ka muna makisumaro asin magtabang sa muya para sa mission na ini. Salamat po, punong barangay, Honorable Antonio Loberisa, Victor Bilis 28. Thank you po, Kap. Thank you very much. Honorable Joy Bahoy, Victor Bilis 27. Thank you very much. Salamat po, Honorable Nicasio Barrios Jr., punong barangay, Barangay Puro. Thank you very much. Thank you, salamat po, Honorable Norberto Abion, punong barangay, Barangay 60 Lamba. Thank you po, Kap. And of course, Barangay Labdab. Thank you po, PB Kuya Glenn Barcelon. Siriman po, salamat kan technical team sa nagatabang sa tuya, volunteer po ini. Kung bayadan ko, bayadan mi, day kaya ang talento ninda. Iyo po, paisnak sana okay na. Salamat po sa pagtabang para sa construction po kan sa kuyang kakaturugan, ihigdaan, papahingaluan, kakapihan. Iyo po, ini po na pigigibong ini bakusan sa dapdap, sa bilog na mission area. Ang tabang na pigpapadarindo, ang tabang na ipapadara nindo giraray sa masunal daw para po yan gabo sa mission area na sakop kaining sa tuyang mga komunidad. Salamat sa nagataban sa construction na ini na mabusisi bako po pasil. Salamat sa sakuyang katabang Architect Ana Lurilia, nasa member kan Diocesan Commission on Temporalities. Engineer Vic Miraballes, de po nakabusi engineer. Salamat po sa iya. Yan po si Architect Puppet Tumaob. Salamat po Architect. Yan po siya sa likod. And Engineer Elmer Miranda. Salamat po Engineer. Thank you very much po kan tabang nindo and mga nagtatrabaho. Ang satuyang foreman, si Kuya Efren Rugando. Salamat po sa indagabos. Siring man po, salamat kan mga partners ko na nagmerit niya kay bago kay di ang mga barangay pastoral coordinators kan mga barangay nasakop asin mga pag-iriban ni Dangunyan. Sindan enot na naging kapamilya ko digdi, kahampang ko. Enot na nagkamirit bidang ko digdi sa mga komunidad, mga mabuoton. Iyo po, kung ako nagtaram na anis na kang kusyupaw, ang pipadara burger. Makan. Kung ako mataram na kapi, ang pipadara iced tea. Sayang ka dyan. Kaya mas lalong naugmaw ka na nga pagkairibanan ming ini, naaram ko, handa na magtabang, ang coordinator kan Victory Village 28, Ate Tess Ofemia. Salamat po Ate Tess sa Victory 28. Ate Selma Bahoy, Victory Village 27, Ate Selma. Ate Da Barameda, kan Barangay Puro, represented ni Ate Mirna Abion. Salamat po Ate Mirna. And sa Sitio San Isidro, Campuro, Ate Ditas Alberto. Salamat po. From Barangay 60 Lamba, Ate Belen Martinez. Thank you po Ate Belen. Yang di nagbasa. Ang representatives po kan Camellia Homes Community, yung po si Ate Nadia Posadas, thank you po. And mga pag-iriba, salamat po sa inda. Siring man, siyempre salamat sa pangataman, suporta kan PPC officers, pinapanginutan ka sa tuyang chairman, Councilor Diego Obido. Salamat po, PPC Chair. Yan po nahiling ko siya kasubago. Nag-uli na, naraman garong kulang ang isnakan, kaya nagbawas na kita. Salamat sa Diyos. -1. Paisang ko sa sikap Obido naman sa parokya. Siring man po, salamat na maray sa DCGB Radio sa pag-live kayo sa tuyang pagtiripon mo niyan. Huli kayo ni, dakol nakaaram, nakasabot, kung ano taigwa kitang mission area. Lalo na maramaninda, na kita nagahagad ng tabang. Salamat po, hilo-hilo sa indo.
Yaong kami na handa na maranisedo sa pagtabang para sa buya. Si Mampuan Radyo Veritas, Ligaspi, salamat po sa inda. Asin man, bakong ultimo, salamat po sa nagpreparar kayo ng lugar, mapa-snack sa tuya, mapakakan sa tuya. Sabi ni Kuya Glenn, sanggato sa nadan snackan dyan. Pigiling ko 19 na anyaon sa laog. Kaya may saro lang sa luwa sa pili maka-snack. Iya po. So mga huro high blood, mga mataba dyan, itaw na sana sa mga maniwang-niwang ang pagkaon. Iya po, maray ka mo ta, mga mataba-taba pa. So mga malnourished, kay Raki Manindo, tawanindo kipagakan. Iya po. Salamat sa DAP-DAP, Barangay Pastoral Council, Santo Cristo, kay ning paghanda kay ni. Siriman, kasabay ang Barangay Council, gabos yan pinapanginutan ni Kuya Glenn Barcelon. Salamat po sa indagabos. Thank you sa choir, thank you sa mga nag-serve, sa gabos, sa nalingawan ko, sa mga masunod naman kamo. Ayan tabi, saro-saro sa natin, maubos ini, limitado ang oras ta. Thank you, salamat, palagos ng magtabang, magsuporta sa misyon.